Хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юрату тата килӗшӳлӗх уявӗ. Республикӑра паян чылай ҫул килӗштерсе пурӑнакан ҫемьесене чысларӗҫ. Авалхи йӑласене паянхи пулӑмсемпе шайлаштаракан уяв. Тӗрлӗ регионти чӑвашсем Тутар Республикинчи Аксу районӗнче уява пуҫтарӑнчӗҫ. Республика кунӗ тӗлне Шупашкарта пӗр ача сачӗ алӑкӗсене уҫнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тата иккӗшне туса пӗтермелле. Паян Христос тӗнӗпе пурӑнакансем Петӗрпе Феврони кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Православи чиркӗвӗ вӗсене ҫемьесене сыхлакансем тесе палӑртнӑ. Раҫҫейре уява 2008-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унӑн палли салтак тӳми чечек. Ҫак кун республикӑри тӗслӗхлӗ ҫемьесене тӗрлӗ наградӑпа чыслаҫҫӗ. Паян та йӑлана малалла тӑсрӗҫ. Вӗсене правительство ҫуртӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫирӗп ҫемье кашни ҫыншӑнах пурнӑҫра чи пысӑк пуянлӑх тата тӗрек пулса тӑрать. Шӑпах ҫакнашкал ҫемьере аслисенчен ҫамрӑк ӑрӑва ҫынлӑхпа чунлӑх, культурӑпа йӑла-йӗрке пуянлӑхӗсем куҫса пыраҫҫӗ. Кун пек кил-йыша республикӑра та асӑрхаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Салапайкасси ялӗнче пурӑнакан Евгений Николаевичпа Людмила Александровна Хорасевсене паян юратупа шанчӑклӑхшӑн орден парса чысларӗҫ. Итлемелле пӗр-пӗрне. Пӗрне-пӗри итлесессӗн пурӑнма пулать. А если при унталла, тепри кунталла пултарса вара пулмасть пурнӑҫ, конечно. Сахал уйрӑлаҫҫӗ тепри уйрӑлса каякансем. Ведь Ялта ҫӑмӑлах мар пурӑнма. Ялта пурӑнма ҫӑмӑл мар, конечно. Пӑрҫасси те пулать, килесси те пулать. Темте пулать ялта. Выставке тарса тепӗр чухне сейчас он ҫине выставкан пулать, кун пек картара не хватает, ҫитмест тетӗн. Вот ҫавнашкал. Пӗр ҫавнашкал, мӗн тӑван? Пурӑнатпӑр. Так и пурӑнтӑмӑр, пурӑнтӑмӑр, пурӑнса карӑмӑр. Вот, Итлемелле пӗр-пӗрне. Хорасевсем 51 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман, ниме пӑхмасӑр тӗпренчӗкӗсене пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Аттепе анне пурри ӗнтӗ вӑл чи хакли хальхи пурнӑҫра тата пире ӗнтӗ вӑл пурнӑҫра упӑшкапа, мӑшӑрпа мӗнле пурӑнмаллине вӗсенчен илнӗ те пӗр ачасене те ӳстермешкӗн вӗсенчен нумайрах пӑхнӑ. Пулӑшмаллине, пӗрне-пӗри хисеплемеллине, юратмаллине. Вӗсем всегда пире пулӑшса пынӑ, юратнӑ, хӑйсем хушшинче те юрату пулнӑ. Пире те ҫамах юратса ӳстернӗ вӗсем. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнче тӗпленнӗ Исаевсем те паян юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена тивӗҫрӗҫ. Николай Алексеевич тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшнӑ. Ӗҫ стажӗ 49 ҫул ытла. Светлана Васильевна та пӗр кун та алӑ усса ларман. Ӗҫе ҫӳренипе пӗрлех пурнӑҫ тӑршшӗпех картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Ҫапла ырӑ пуласлӑх тӑвассишӗн мӑшӑр яланах ырми-канми ӗҫленӗ. Ачисем те ашшӗ-амӑшне мӗн пӗчӗкрен пулӑшаҫҫӗ. Килӗштертӗмӗр те ӗнтӗ. Виҫ ача ҫуратса ӳстернӗ. Лайӑх пурӑнатпӑр. Чӑн малтан саманана, хальхи саманана тав тумалла ҫак ҫула ҫитнӗшӗн. Ҫамрӑк ҫемьесене мӗн те вӗсене те ҫакӑн пекех ыррине сунасшӑн. Йывӑрлӑхран ан хӑраччӑр. Йывӑрлӑхран ан хӑраччӑр. Пӗрлешсен уйрӑлман шутлаччӑр. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫӗнче пурӑнакан пилӗк ачана кун ҫути парнеленӗ Елена Федоровӑна вара амӑш мухтавӗн паллипе чысларӗҫ. Елена Васильевна ҫӗнӗ саманара пурӑнма пӗлӳлӗх кирлине шута илсе хӑйсен ачисене пур енлӗ аталантарма тӑрӑшнӑ. Ҫакна ачисем тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуни, юрлама-ташлама ӑста пулни те ҫирӗплетет. Ачапча вӑл мӗн чул нумайрах, ҫавӑн чухлӗ ҫемье телейлӗрех пуль тесе шутлатӑп. Ашшӗ-амӑшне те пулӑшаҫҫӗ, халь те пулӑшаҫҫӗ. Ӳссе ҫитсессӗн те яланах яла таврӑнаҫҫӗ. Пиллӗкӗш те Шупашкарта пурӑнаҫ пулсассӑн та. Правительство ҫуртӗнче паян юратупа шанчӑклӑхшӑн медале 10 ҫемьене пачӗҫ. Анне паллӑна виҫҫӗн тивӗҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене ӑшшӑн саламланӑ май пурне те ҫамрӑк чухнехи пекех пӗр-пӗрне юратса, малашлӑха шанса пурӑнма сунчӗ. Килӗшӳпе юратура пурӑнакан ҫемье кирек епле йывӑрлӑха та ҫӑмӑллӑнах парӑнтарса малалла талпӑнма пултарнине каларӗ. Паян ҫак уяв кунӗнче эпир патшалӑх наградисем патӑмӑр, анне наградӑна парнелерӗмӗр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн, чӑнахах та кам алӑ ҫул пӗрне-пӗри юратса, пӗр-пӗринпе килӗштерсе, хӑйсен кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклесе пырать, вӑл вӗт питӗ вӑйлӑ пулӑм. Укҫа-тенкӗпе магазина кайса ӑна парса илейместӗн. Вӑл чӑнахах та ҫыннӑн ырӑ кӑмӑллӑхӗнчен килет, чӗре ӑшшинчен килет. Юрату тымарӗсем вӗт. ҫыннӑн туйӑмӗнчен ҫуралаҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсем хушшинче шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ пулсан, пӗрне-пӗри юратаҫҫӗ пулсан, вӗсем пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтереҫҫӗ пурнӑҫра. Пӗр-пӗрне килӗштерсе, юратса, ӗмӗрӗпех пӗрле пурӑнма пултаракан ҫемьесем ытларах пулсан ҫӗршыв та ҫирӗпрех, тӗреклӗрех пулӗ. Пурнӑҫ никама та юмахри пек такӑр ҫул сарса памасть. Апла пулин те кашнийӗн пурнӑҫ ҫулӗпе мӑнаҫлӑн утма тӑрӑшмалла, терӗҫ телейлисем пӗр-пӗринпе сывпуллашнӑ май. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Ҫемье кунне аслӑ ҫултисем те, ҫамрӑксем те хастар уявлаҫҫӗ. Ӗнер анне монуменчӗ умӗнчи уява та республикӑра пурӑнакан ҫемьесем килчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку ҫывӑх ҫынсемпе, тӑвансемпе пуҫтарӑнмалли уяв пулнине палӑртрӗ. Иван Яковлев ҫемье халӑх тата патшалӑх тӗревӗ тенӗ. Ҫак сӑмахсем паян та тӳр килеҫҫӗ. Шупашкара социаллӑ тата культура пуҫарӑвӗсен фончӗн тӗп директорӗн ҫумӗ Денис Садовников та ҫитнӗ. Вӑл фондӑн президенчӗн Светлана Медведевӑн ячӗпе пуҫтарӑннисене саламларӗ. 25 ҫул е ытларах та килӗшӳре пурӑнакан мӑшӑрсене вара юратупа шанчӑклӑх медальпе чысларӗҫ. Мероприяти Раҫҫей артисчӗсен концерчӗпе вӗҫленчӗ. Кирек епле ҫемье те хӑйӗн пуҫламӑшне авалхи йӑх-несӗл тымарӗнчен илет. Вӑл мӗнле аталанса, хунавланса пыни кашни ҫыншӑн кӑсӑклӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнчи Михайловсем йӑх-несӗлсен историне тӗпчесе йӑх-несӗл йывӑҫҫине ӑсталанӑ. Йӑх ячӗ, йӗрки, несӗллӗх йывӑҫҫи, ламран лама ҫырни Михайловсемшӗн чи пӗлтерӗшлисем. Ҫирӗп йӑла-йӗркесене пӑхӑнса пырса вӗсене ӑруран ӑрӑва, сыпӑкран сыпӑка куҫарса пынинче вӗсен ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ упранать. Маргарита Михайлова ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван ялта физикӑпа математика вӗрентекенӗ пулса ӗҫленӗ. Амӑшӗн ырӑ тӗслӗхне курса ачисем те унӑн ҫулне суйласа илсе вӗрентекен профессине алла илнӗ. Ҫемье историне, ӑру-тӑванлӑха тӗпчес шухӑш унӑн мӑн ачаранах ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк чухнех вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен инҫетри тӑванӗсем ҫинчен ыйтса пӗлсе материал пуҫтарнӑ. Ӳссе ҫитӗнсен йӑх-несӗл йывӑҫҫине ӑсталама шутланӑ. Ҫемье историне пӗлме питӗ интереслӗ. Унта тӑвансем ҫинчен пӗлен, тӑвансем пӗр-пӗрне пулӑшнине пӗлен. Ахальтен каламаҫҫӗ, тӑван тӑваллах туртать тесе. Ковера ӑсталиччен, тӗлличчен, конечно, малтан материалне пуҫтарнӑ. Материалне пуҫтарнӑ, хутсене ҫырнӑ, тӗрӗсленӗ. Аслӑ, пирӗнтен аслӑрах тӑвансем пулнинчен нумай ыйтса пӗлнӗ. Архивра шыранӑ. Архива Шупашкара кайса архивра тупнӑ материалсемпе уже прадедушка, аслӑ асатте тата унӑн ашшӗсем, родительсем ҫинчен пӗлнӗ. Йӑх-несӗл йывӑҫҫине тӗрӗ витӗр сӑнарлама вара ҫывӑх тӑванӗ, алӑ ӑсти Евгений Жачева пулӑшнӑ. Ҫакӑн евӗр ӗҫ унӑн пуҫласа мар иккен. Малтан 1982 ҫулта Евгения Николаевна хӑйсен ҫемйин йӑх йывӑҫҫине тӗрленӗ. Анненчен, аттенчен студентсем килчӗҫ пӗррехинче хӑнана, пӗр-пӗрне палламаҫҫӗ. Ҫаксене палӑртса тесе эпӗ вара ҫав йӑх-несӗл тымарне, тымарӗн схемине тӗрлерӗм. Ман йӑмӑк, вӑл халь Хуракассинче пурӑнать, Рита Михайлова мана калать, мана тоже тӗрсе пӑрахать тет ҫавна ман анненчен тенчен юрать терӗм, тӗрсе парап терӗм, тӗрлесе патӑм. Михайловсем пултарулӑха тӗрлӗ енлӗн аталаннӑ. Йӑх-несӗл историне тӗпченисӗр пуҫне вӗсем ҫемье, тӑвансем ҫинчен, ял, шкул историйӗпе паллаштаракан кӗнекесем ҫырса кӑларнӑ. Ку ӗҫе Маргарита Степановнӑпа пӗрле юратнӑ хӗрӗ Татьяна Владиславовна та пуҫӑннӑ. Шкул пуҫланса кайни 120 ҫул ҫитме пуҫларӗ. Ҫавӑн валли шутларӑмӑр та. А давай-ка ҫырап пӗр кӗнеке терӗмӗр. Ҫак пӗрремӗш кӗнеке тухсан чӑнах та эпӗ ӗненмерӗм. Неужели эпирех ҫырса кӑлартӑмӑр-ши ҫак кӗнекене тесе. Паянхи кун та ӗненес килмест даже. Чӑнах та ҫавӑн пекех пулчӗ. Михайловсен пархатарлӑ ӗҫне ял халӑхӗ яланах ырӑпа йышӑнать. Кулленех вулакансем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ, кӑсӑклӑран та кӑсӑклӑ кӗнекесем тухасса кӗтсех тӑраҫҫӗ. Ҫак кӗнеке тухсассӑн тата ак ҫак мӗн ҫак кӗнеке тухсассӑн эпир пӗлтӗмӗр, мӗнле пархатарлӑ, мӗнле кирлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ вӗсем. Тымарне, йӑх тымарӗсене тата хӑйсенне анчах мар вӗт вӗсем. Ялти урам йӑхӗсене веҫ ҫырса кӑларчӗҫ. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ ӗҫ. Вӗсем ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑчӗҫ. Паян та телейлӗ ҫемье шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса туслӑн пурӑнать. Пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳрет, ӗлӗкхи юрӑсене шӑрантарать. Малаллахи ӗмӗтсем те Михайловсен чылай. Йӑх-несӗл йывӑҫне тӑсмалла, кӗнекесем кӑлармалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Редков. Контейнерсем ҫителӗклӗ пулмалла, ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухмалла. Каяша тирпейлессишӗн яваплӑ операторӑн вара ӗҫшӗн вӑхӑтра тӳлемелле. Хула администрацийӗнче тунтикунсерен ирттерекен ларура ҫӳп-ҫапа тирпейлессине мӗнле йӗркеленине тишкерчӗҫ. Малтан пӗр районтанах хытӑ каяша ик-виҫ пӗрлешӳ илсе тухнӑ пулсан, малашне Шупашкарти районсенче ку енпе кам явапли паллӑ. Мускав районӗнче тата Чантӑр ялӗпе Йӑлӑмра ӑпӑр-тапӑра спецавтохозяйство пӗрлешӳ илсе тухать. Вӗсемех субподрядчик пулса Калинин тата Ленин районӗсемпе ҫӗнтернӗ Траствека пӗрлешӳпе ӗҫлӗҫ. Хӗвелтухӑҫ, Кӑнтӑр тата Алькеш поселокӗсенчен, Богданка микрорайонтан тата уйрӑм хуҫалӑхсенчен ҫӳп-ҫапа пухӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пур вырӑнта та контейнерсем ҫителӗклӗ лартмаллине, каяша вӑхӑтлӑ илсе тухмаллине палӑртрӗ. Кунта ҫак тата палӑртса хӑвармалла. Регионти операторӑн парӑмсем те пур. Спецавтохозяйство пӗрлешӗве ҫеҫ вӗсен каяш турттарнӑшӑн 38 миллион ытла тенкӗ куҫарса памалла. Ҫакӑ ҫӳп-ҫап пухакан пӗрлешӗвӗн ӗҫне чӑхӑмлатма пултарать. Пухӑннисем ҫур ҫулта хула хысни мӗнле тулнипе те паллашрӗҫ. 4 миллиард ҫурӑ ытла тенкӗ. Пӗлтӗрхинчен 4% ытла ӳснӗ. Налук тупӑшӗ 61 миллион тенкӗ таран ӳссе 1 миллиард тенке ҫитнӗ. Пурлӑха тата ҫӗре тара парса кӗмӗл илессипе ҫыхӑннӑ парӑм 7% таран чакнӑ. 10 миллион тенкӗ таран тавӑрма май килнӗ. Налук парӑмӗ пурри те шухӑшлаттарать. Хальлӗхе вӑл 278 миллион ытла тенкӗпе танлашать. Ҫӗр налукӗпе СУОР, инженер центрӗ, пиллӗкмӗш трест тата ытти пӗрлешӗвӗн парӑм пысӑк. Ӑна шыраса илессипе ҫур ҫулта 61 лару ирттернӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарса ҫитнӗ май ача сачӗсене ҫӗклес ыйтӑва хускатмасӑр хӑвармарӗҫ. Халӑх йышне ӳстересси пирки калакан наци проекчӗпе кӑҫал Шупашкарта 10 ача сачӗ уҫӑлмалла. Вӗсенчен пӗри Республика кунӗнче алӑкӗсене уҫнӑ. Тепӗр иккӗшӗ халь-халь уҫӑлмалла. Ыттисемпе чӑрмавсем пур иккен. Университет иккӗ микрорайонта стройиндустрия пӗрлешӳ пӗчӗккисем валли ҫурт хӑпартассишӗн яваплӑ. Вӗсене графикран юлмасӑр ӗҫлемелли пирки пӗрре мар асӑрхаттарнӑ. Лару-тӑру улшӑнманнине ӑнлансан хула администрацийӗ килӗшӗве пӗр енлӗ пӑрахӑҫланӑ. Алексей Олегович ӗҫлемен пӗрлешӳсенчен вӑхӑтлӑ хӑтӑлмаллине каласа юсав ирттерекен ҫӗнӗ предприятие кӗске хушӑра тупмаллине асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх яланах халӑха чи ҫывӑх ертӳлӗх пулса тӑрать. Унта тӑрӑшакансем ҫынсене кулленхи ӗҫӗпе кӑна мар, хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе те хавхалантараҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем Патӑрьелте пухӑнчӗҫ. Муниципалитет ӗҫченӗсем спортра вӑй виҫрӗҫ, хӑйсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Кунашкал ӑмӑртусенче чупса ишсе кӑна мар, ытти енӗпе те тупӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, кире пуканне хапха урлӑ ывӑтса, е хӑйӑр тултарнӑ михӗ ҫӗклесе, е тата йывӑр тиенӗ лав туртса. Тӳре-шара йышӗнче пӑхаттирсем те сахал мар иккен. Вырӑнти ертӳҫӗсенчен чылайӑшӗ спортпа туслӑ. Кулленхи ӗҫ ытла нумай вӑхӑта илет пулин те сывлӑха ҫирӗплетме майсем тупмаллах, теҫҫӗ пуҫлӑхсем. Унсӑрӑн кал-кал ӗҫлеме вӑй-хал та ҫитеес ҫук. Шучӗпе 12-мӗш ӑмӑрту Патӑрьелте иртрӗ. Кил хуҫисем хӑнасене те тивӗҫлӗ кӗтсе илчӗҫ, хӑйсем спортра паттӑр пулнине те кӑтартрӗҫ. Эстафетӑра ушкӑнпа тупӑшса ҫӗнтерчӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов ҫавапа ҫулса тӗлӗнтерчӗ. Чӑн паттӑр пуҫлӑх ята вара ку хутӗнче Тӑвайри Анатолий Семенов тивӗҫрӗ. Ертӳлӗхре ӗҫлекенсем пултарулӑхра та маттур пулмалла. Юрӑ-ташӑ та вӑй хушма, пӗрлешме пулӑшать. Ку вара Михаил Игнатьев калашле ӗҫ шайне, пахалӑхне те ӳстермелле. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх умӗнче пысӑк тӗллевсем. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессинче те яваплӑ вӗсем, халӑх пуҫарӑвӗпе тӑвакан ӗҫсен тухӑҫлӑхӗ те вӗсенчен нумай килет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Арҫын пурнӑҫ тӗрекӗ тесе ахальтен каламан ваттисем. Анчах та тӗрекӗ ҫирӗп пултӑр тесен сывлӑха упрама вӗренмелле. Шупашкарта арҫын пурнӑҫне вӑрӑмлатас тӗлӗшпе наукӑпа практика конференци ирттерчӗҫ. Чӑваш Енри тухтӑрсемпе пӗрлех тӗлпулӑва Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗ, ҫӗршыври радиологи тӗпчев центрӗн филиалӗн ертӳҫи Олег Аполихин та хутшӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа вӗсем Чӑваш Енре пурӑнакансен сывлӑхне упрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн тӑрӑхри ҫынсен вӑтам ӗмӗрӗ ҫитмӗле 73 ҫула ҫитет. Кун пек пысӑк кӑтарту халиччен пачах пулман. Арҫынсен арпайне упрама, сывлӑхне перекетлеме май паракан программа йышӑнни те ырӑ витӗм кӳрет. Пӗлтӗр пӗтӗмпе ҫак ӗҫсене тума 46 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ пулнӑ. Асӑннӑ программа регионта йышӑннӑ демографи наци проекчӗпе тӳр килет. Наукӑпа практика конференцийӗнче ҫак тӗллеве пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫлеме пултаракан ӳсӗмри арҫын вӑраха кайса чирлессинчен сыхӑ тӑмалла. Кунта вара ҫынран хӑйӗнчен те нумай килет. Ӑнсӑртран чире кайса е эрех-сӑра, пирус туртса ҫынсем вӑхӑтсӑр хӑйсен ӗмӗрне кӗскетеҫҫӗ. Тӗрӗс апатланманни, спортпа туслӑ пулманни, пурӑнма чӑрмав кӳрекен сӑлтавсем. Патшалӑх енчен вара тимлӗх ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал Чӑваш Республикинче сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне 20. 121 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пысӑк технологиллӗ медицина хатӗрӗсем вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫуралакансен йышне ӳстерес тесе патшалӑх хушма пулӑшу парать. Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Владимирович Путин пирӗн патра тӗп тӗллев лартрӗ. Пирӗн халӑха упрамалла тесе. Влаҫ органсен те, ҫавнашкалах Раҫҫей Федераци ҫыннисен те. Ҫавна майӑн ҫак конференцисем урлӑ эпир халӑх патне тата ытларах информаци ҫитерсе ӑнлантарасшӑн, каласшӑн. Вӗсене эпир ӑнлантарса тӗллевӗ пирӗн мӗнре? Халӑха упраса хӑварасси. Ҫамрӑксене те, ваттисене те. Кӑҫалтан пуҫласа республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫамрӑк ҫемьесене ятарлӑ сертификат параҫҫӗ. Унпа мӑшӑрсем пӗр ҫулталӑк тӳлевсӗр пур енлӗ медицина пулӑшӑвӗ илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Георгий Смирнов, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫӗрпӳри Тихвин мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче виҫӗ ӗмӗр каяллах ярмӑркка йӗркеленӗ. Кӑҫалхи иртнисенчен нумайӑнпе уйрӑлса тӑрать. Хальхинче вӑл тӑватӑ куна тӑсӑлчӗ. Тихвин ярмӑрккин илемӗпе манӑн ӗҫтешсем киленчӗҫ. Ярмӑрккана Тихвин мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче иртнипе ҫак ята панӑ. Совет самани вӑхӑтӗнче тӗп пысӑк чиркӳре сыватмӑш училище пулнӑ. Паян унта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ярмӑрккара ҫеҫ пур енлӗ суту-илӳ пӗр вырӑнта пулма пултарать. Вӑл хӑв туса илекен тавара сутмалли, кил-ҫуртра кирлӗ япалана туянмалли, юрласа-ташласа савӑнмалли вырӑн. Ҫӗрпӳре Тихвин ярмӑркки те ҫулсерен алӑстисене пӗр ҫӗре пухать. Пайдуш ялӗнчен ҫитнӗ Евгений Иванов ватти-вӗттин кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшнӑ. Унӑн сиктермӗшӗсене ачасем хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ӑна Евгений Александрович ала тунӑ хыҫҫӑн юлнӑ пӑчкӑ кӗрпинчен ӑсталать. Пӗчӗккисем вӑтам пӳрне ҫине тӑхӑнтартса теттене мӗкӗлт-мӗкӗлт сиктернӗ хушӑра аслисем аласемпе интересленеҫҫӗ. Вӗсене алӑсти 25 ҫул тӑвать ӗнтӗ. Шупашкартан ҫитнӗ Михаил Степановӑн суту вырӑнӗ те халӑха хӑй енне туртать. Пӑра, пуртӑ, шӑши е йӗкехӳре тытмалли капкӑн тата ытти те. Мӗн кӑна ҫук кунта. Халӑх ытларах ҫӗҫӗ ыйтать иккен. Унӑн вичкӗнӗшне ӑста ятарлӑ ӗлӗкхи тимӗртен тӑвать. Ӑна вара пӗр мучи тиркепех илсе килсе панӑ. Ҫак ятарлӑ тимӗрпе ӗлӗк шӑмӑсем каснӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев Нина Кузнецован ӗҫне хакламасӑр иртсе каяймарӗ. Турӑш умне кармаллисем, алшӑллисем тата ытти те. Ӗлӗк качча кайма хатӗрленекенӗн ҫаксем веҫех пулмалла пулнӑ. Ҫитменнине вӗсене пикен хӑй аллипе тумалла. 14 ҫултанах тӗрлеме пӗлекен Нина Кузнецова качча кайнӑ чухне алшӑллине ҫеҫ пиллӗк таран ҫакнӑ. Михаил Васильевич тӗрӗҫе сехет парса хавхалантарчӗ. Кунта эп хам чӑваш чассипе ҫӳреп. Кунта чӑваш гербӗ. Альпин вырсарникун уявӗ, русский православный день семьи, любви и верности. Ҫапла сире те ҫак часси пара, ку женский часси. Так что ҫыхса ҫӳрӗр. Лайӑх, мана нимпе кирлӗ мар. Лайӑх, лайӑх ӗҫлӗр, тӑрӑшӑр. Нумай, нумай ҫул пурӑнӑр. Ярмӑрккӑра суту-илӳсӗр пуҫне чуччу ярӑннӑ, катаччи чупнӑ. Александр Терентьев фермер лашасем ӗрчетет. Вӑл уява юланутпа килнӗ. Эпӗ яланах лаша ҫинче ӳснӗ. Икӗ ҫултах лаша ҫине утланса мана атте илсе ҫӳренӗ. Халь те лашапах ҫӳретӗп. Александр Терентьев кӑмӑл тӑвакансене тӳлевсӗрех ярӑнтарчӗ. Вӑйӑ картисӗр нимӗнле уяв та иртмест. Театр ҫулталӑкӗ пулнӑ май пур ял тӑрӑхӗ те пӗр-пӗр уява кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Пӗрисем сурхурипе куракана тыткӑнларӗҫ, теприсем ун-куна сӑнарласа хӑнасене ҫӑмартапа сӑйларӗҫ. Вӑрманкас Кӗҫтемӗр ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем чӳклеме кӑтартса пачӗҫ. Ҫитӗнтернӗ тыр пулса, ӗҫмелли-ҫимелли хатӗрлесе, сана хисеплесе тата ырӑ кӑмӑлпа сирӗн ятпа чӳклеме шутларӑмӑр. Ярмӑрккара районӑн ӗҫпе юрӑ уявне те палӑртрӗҫ. Республика ертӳҫи ҫавал енсене ҫуракие ӑнӑҫлӑ ирттернипе саламларӗ. Паянхи куна сирӗн кӑтартусем лайӑхланнӑҫемӗн лайӑхланса пыраҫҫӗ. Пурнӑҫ шайӗ лайӑх еннелле улшӑнса пырать. Ҫавна майӑн пирӗн пӗр чӗлхе тупса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклесе хамӑрӑн кун-ҫула вӑрӑмлатмалла тесе каласшӑн. Эсир хатӗр-и? Тавтапуҫ. Кунта каларӗҫ, илемлен, чечеклен, Ҫӗрпӳ ен тесе. Эсир хатӗр-и малалла илемлетме, ытларах чечексем пулччӑр тесе яваплӑха туйса ӗҫлемешкӗн е ҫук? Тавтапуҫ. Ӗҫре палӑрнисем яланхиллех Хисеп хучӗпе тав ҫырӑвне тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Тихвин ярмӑрккипе танах ҫӗрпӳсем хула 430 ҫул тултарнине уявларӗҫ. Ҫулсерен Ҫӗрпӳ чечекленсе те аталанса пынине палӑртрӗҫ кунта пурӑнакансем. Тӑван. Тӑван кӗтес кашни ҫыншӑн хаклӑ та паха. Кунта пурӑнакансем Ҫӗрпӳ хулине чунтан юратаҫҫӗ. Кашни ҫулах пысӑк уявра кӑмӑл-туйӑма ирӗке ярса юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Уява уҫакансем «Звездный» ача-пӑча кану лагерӗн пултаруллӑ шӑпӑрланӗсем пулчӗҫ. Шӑпах та Ҫӗрпӳ районӗн пӗчӗк хастарӗсем валли тата ытти савӑнӑҫлӑ самантсем те хатӗрленӗ. Холли сӑрӗсен фестивалӗ, вӗрсе хӑпартнӑ тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсен уявӗ. Кашниех хӑйне кӑмӑла каякан лапамра вӑхӑта ирттерме пултарчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пуласлӑха пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасене тивӗҫлӗ шайра вӗрентме, вӗсем валли кӑмӑллӑ кану йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Хула ҫакӑн пек хӑвӑрт ӳсни, ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпарни, ача сачӗсем ҫӗклени, шкулсем хӑпартни пире ҫак хулара пурӑнакансене питӗ савӑнтарать, малалла та малалла ӳсӗмсем тума хавхалантарать. Хулари чи хастар ҫынна Олег Васильева савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Ҫӗрпӳ районӗн тава тивӗҫлӗ гражданинӗ ятпа чысларӗҫ. Кашниех кунта пурӑнакан маттур та хастар ҫынсен пултарулӑхӗпе паллашма пултарчӗ. Хула кунӗ Тихвин ярмӑрккипе пӗр килнӗрен ҫак кунсенче Ҫӗрпӳ хулинче чылай хӑна пулса курчӗ. Кунти ӑстасенчен туяннӑ уяв хатӗрӗсем чылай вӑхӑт хушши ҫак кӑмӑллӑ самант пирки аса илтерӗҫ. Хулана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама аякри хӑнасем те ҫитнӗ. Мускав хулинчен килнӗ Узорица ушкӑн ҫӗрпӳсене илемлӗ юрӑсемпе хавхалантарчӗ. Куракансем вӗсене хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Шупашкар хулинчен Параллели ушкӑн та илемлӗ юрӑсемпе килсе ҫитнӗ. Ҫавӑн пекех Оренбург, Чулхула, Киров хулисенчен, Мордови, Мари, Тутар республикисенчен килнӗ артистсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Галина Титарчук, Бахтияр Велиев. Тутарстанри йӑхташсем кашни ҫулах утӑ уйӑхӗнче уява пуҫтарӑнаҫҫӗ. Авалхи йӑласене паянхи пулӑмсемпе шайлаштарса ирттерекен мероприятие вӗсем ытти регионта пурӑнакан чӑвашсене те йыхравлаҫҫӗ. Ҫак канмалли кунсенче тӗрлӗ ял-хулара тӗпленнӗ чӑвашсене Аксу районӗ пуҫтарчӗ. Унта икӗ республика ертӳҫи Михаил Игнатьевпа Рустам Минниханов та пулчӗҫ. Тутар тата Чӑваш республикисем чӑнласах килӗшӳллӗ кӳршӗсем пек пурӑнаҫҫӗ. Икӗ региона ҫыхӑнтараканни вара халӑх. Икӗ республика ертӳҫисен тӗлпулӑвӗ Хусанта пуҫланчӗ. Уяв лапамне пӗрле ҫитрӗҫ вӗсем. Тутарстанри Аксу районӗ чӑваш халӑх поэчӗ ята пӗрремӗш тивӗҫнӗ Николай Полорусов-Шелепие ҫут тӗнчене парнеленӗ. Хӑнасем ун ячӗпе лартнӑ палӑк умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ҫак кунах поселокра Тутар Республикин вӑрман хуҫалӑхӗн министрӗ пулнӑ Александр Гуляев бюстне уҫрӗҫ. Темиҫе ҫул каялла кунта ӗмӗр тӑршшӗпе вӑрман йӗркелӳҫи пулнӑ ентешӗ ячӗпе парк йӗркеленӗ. Халӗ ӑна пуянлатса пыраҫҫӗ. Тутарстанри чӑвашсем аслӑ уява ҫулленех ирттереҫҫӗ. Халӗ вӑл нумай тӑрӑхри йӑхташсене пӗрлештерет. Уяв лапамӗнче чӑвашсем ҫеҫ мар, тутарсем те, вырӑссем те пуҫтарӑннӑ. Ҫак виҫӗ халӑх районта ӗмӗртен ӗмӗре килӗштерсе пурӑнать. Чӑвашсем вара мӗнпур регионтан тенӗ пекех пуҫтарӑнса килнӗ. Вӗсем куракансем вырӑнӗнче ҫеҫ мар, сцена ҫинче те, вӑйӑ лапамӗсенче те хастар пулчӗҫ. Икӗ республика ертӳҫи те пӗр шухӑшлӑ пулнине, пӗр-пӗрне хисепленине палӑртса хӑйсен тумне чӑваш тӗрриллипе улӑштарчӗ. Михаил Игнатьев ҫак уява йӗркелекенсене тата чӑвашсене пӗрлештерсе вӗсене халӑх культурине, йӑли-йӗркине упрама хавхалантарса пыракансене наградӑсем парса чысларӗ. Тутар Республикинчи Чӑваш наципе культура автономийӗн ертӳҫи Дмитрий Самаренкин Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне тивӗҫрӗ. Рустам Минниханов та эпир хӑш наци ҫынни пулни мар, эпир пӗрле пулни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Чӑваш Республикинчи юрӑпа ташӑ ансамбльне Тутар Республикин Президенчӗн Тав ҫырӑвӗпе чысларӗ. Чӑваш йӑли-йӗркине сӑнлакан ҫуртсенче те тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсем хӳтлӗх тупнӑ. Аксу тултармӑшӗпе юнашар акӑ Патӑрьел пӳремечӗ. Сӑра тӑвакансем вара ӑмӑртмалла пӗр-пӗрне кучченеҫпе сӑйлаҫҫӗ. Хӑмларан туни эпир ӑна вӗретсе ыраш ҫӑнӑхӗ янӑ эпир унта. И тата сахӑр ҫунтарса янӑ. И чӑнах та кӑпӑклӑ сӑра чӑваш сӑри. Тутлӑ-и сӑри? Ой, сӑри тутлӑ. Хӑвӑр сӑра вӗрететӗр-и? Вӗрететпӗр, конечно. Мишшинсен ҫемйи час-часах кӑмакана яшку-шаркку лартса тӑван хурӑнташне йыхӑрать. Уява пуҫтарӑннисене вӗсем кӳптӗрме тутанса пӑхма сӗнчӗҫ. Пӗчӗк ҫамрӑк чунне, пӗчӗккӗ чунне кукамайпа кукаҫи ирхине тӑратчӗҫ те ҫапла кӳптӗрме ҫӳретчӗҫ. Хӑймапа, шӑратнӑ ҫулпа, ӗне ҫӑвӗпе чунтан савӑнса ҫиеттӗмӗр. Чӑваш пӳрчӗн сӑн-сӑпачӗ самай улшӑннӑ пулсан, йывӑҫ мунча вара ҫӗр-ҫӗр ҫул каяллахи пекех техӗмлӗ милӗк шӑршипе тата ҫан-ҫурӑма канлӗх кӳрекен ӑшшипе илӗртет. Уяври ытти лапамра та кунӗпех халӑх савӑнчӗ. Пӗр сцена ҫинче фольклор ансамблӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ е купӑсҫӑсем тупӑшрӗҫ пулсан, тепринче. лапамӗнче паянхи чӑваш хаҫачӗсемпе паллаштарчӗҫ. Тутарстан Республикинче эпӗ 25 ҫул пурӑнатӑп. Уявсене килсе курнӑ, акатуйсене килсе курнӑ. Нурлатра виҫӗ Нурлат уявӗнче пулнӑ. Кунта халь Аксубайне куҫнӑ май эп каласшӑн кунта мӗне пӗлтерӗшленипе и вообще хаваслӑ енӗпе пур енӗпе те ҫӳллӗрех шайра питӗ килӗшрӗ мана вӑл. Инҫетри хамӑр чӑвашсене, тӑвансене курмашкӑн савӑк кӑмӑлпа ҫитрӗмӗр. Мӗнле пек вара кунти чӑвашсем? Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ илемлӗ, тӗлӗнмелле. Ҫав таран вӗренмелли те пирӗншӗн питӗ нумай. Тӗлӗнмеллисем питӗ нумай. Хамӑра валли чӑнах та, мӗнле калас, кирлӗ япаласем нумай илтӗмӗр. Калӑпӑр, Илем ушкӑн малашне хӑйӗн репертуарне ҫӗнӗ юрӑсем кӗртес шутлӑ. Вӗсене ҫырса илме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Чи пӗлтерӗшли – вырӑсланма пуҫланӑ чӑваш ачисем те ҫакӑн пек уявсенче чӑваш тумне тӑхӑнаҫҫӗ, чӑваш юррисене юрласа хӑйсен историйӗпе, чӗлхипе кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ. Линка, линка, авкалама юмах-хӑмӑр кирлӗ. Хальти юман, хальти юман, тата юмар кирлӗ. Хальти юман, хальти юман, тата юмар кирлӗ. А у себя в городе вы эти песни поете? Да. Эпир кунта кӗпесем кӑтартма килтӗмӗр. Ҫак кӗпесене? Эпир ытти чухне те ку кӗпесене тӑхӑнма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Магарин, Павел Иритков, Андрей Спиридонов. Аксу районӗнчи уявран хатӗрленӗ ятарлӑ репортажа кӗҫнерникун ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн курма пултаратӑр. Малалла ҫыхӑну тытӑмӗнчи хыпарсемпе паллашма сӗнетӗп. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Шупашкар хулинче пурӑнакансем интернет уҫлӑхӗнче чылай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Пензӑра пурӑнакансенчен ытларах, Саратоврисенчен кӑшт сахалрах. Интернет-трафикпа усӑ курассипе Раҫҫейре эпир малти вырӑнсенче. Чӑваш Енри Теле2 операторӑн пӗр абоненчӗ вӑтамран уйӑхсерен 14 гигабайт уҫлать. Калӑпӑшне кура хӑвӑртлӑхӗ. Ҫавӑнпа та оператор республикӑра тӑваттӑмӗш ӑрури интернет тытӑмне йӗркелеме тӑрӑшать. У меня обычный. Манӑн паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑракан телефон LTE интернет тытӑмӗпе ӗҫлет. Тӗрӗсрех каласан, чи пысӑк хӑвӑртлӑх. Ытларах чухне социаллӑ тетелсене кӗретӗп, фильмсем куратӑп. Ҫак операторпа тахҫанах усӑ куратӑп, мана пӗтӗмпех килӗшет, интернет хӑвӑртлӑхӗ те яланах ҫӳллӗ шайра. Теле2 операторӑн 4G интернет кирек хӑш вырӑнта та аван ӗҫлет. Хулара та, аякра вырнаҫнӑ ялсенче те. Дачӑна канма ҫул тытатӑр-и, хулара вӑхӑт ирттеретӗр-и, интернетпа кирек хӑш вырӑнта та усӑ курма пулать. Оператор республика тулашӗнче канма юратакансене те шута илме манман. Наши клиенты из Чувашии. Пирӗн Чӑваш Енри абонентсем ҫул ҫӳревсене тухма кӑмӑллаҫҫӗ, уйрӑмах ҫуллахи вӑхӑтра. Пирӗн тӗп тӗллев – вӗсене валли яланах майлӑ мелсем туса парасси, килте те, ҫул ҫинче те. Ҫавӑнпа та эпир «Мой онлайн плюс» тарифпа усӑ куракансене ҫӑмӑллӑх кӳтӗмӗр. Тӗнчери роуминг пӗрремӗш кунхине тӳлевсӗр, мӗншӗн тесессӗн ют ҫӗршывра пӗрремӗш кун интернет уйрӑмах кирлӗ, кану вырӑнӗ суйламалла, гидпа ҫыхӑнмалла. Енчен те ҫул ҫӳревре интернет кашни самантрах кирлӗ пулсассӑн чикӗ леш енчи тӳлевсӗр интернет ятлӑ е премиум тариф ҫине куҫма пулать. Теле2 оператор пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енре пурӑнакансем ытларах Турци тата Беларуҫ ҫӗршывӗсене ҫитсе курма кӑмӑл тунӑ. Роумингпа усӑ куракан абонентсен шучӗ те аванах ӳснӗ.